Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Azul f les abonnés jdiden wala iqdimen. Ass-a wwiɣ-d, aql-aɣ di lweqt uzemmur akka ameqqran, azuran akka, iwumi qqaren aǧerrazi. Ad wen-mleɣ amek ad t-tessewwem. Sɛiɣ daki 3 kilu uzemmur aki. Waki d meqqer, xtareɣ-t-id gar waki d-uɣeɣ. Daki imxalaf, yella umeqqran, yella umecṭuḥ, yella moyen. Xtareɣ timeqqranin aki parce que tiki ad ssewweɣ weḥd-s waki. Ur s-ttakkaseɣ ara, iwakken ma yewwa akka ad as-kkseɣ iɣsan. Waki d azemmur-nni yettfarsin s la viande hachée, neɣ ad tessewweḍ yes ayen nniḍen. Waki yettusemma bɣiɣ ad t-id-heggiɣ i waggur n Remḍan di lehna. Voilà. Donc, sɛiɣ daki 3 kilu, 3 kilu uzemmur aki. 3 kilu, waki ur t-ttcelliḥeɣ ur yelli. Ad t-srusuɣ deg waman, ṣṣbeḥ ad s-beddleɣ aman, tameddit ad s-beddleɣ aman, ad s-ikkes cwiṭaḥ n ṭṭerzeg-nni. Bṣaḥ ma tessardemt, ad s-tekksem iferrawen, ddan-d yis iferrawen, anquden. Tura waki d tarusi kan ad serseɣ deg waman. Ad d-yeggri deg waki, wis sin aki. Waki bɣiɣ ad s-kkseɣ, waki tura belxef akk. Waki ma s-xedmeɣ akkaki s waman, acu ad t-issewwen ma yella akkaki d azegzaw? Ur yelli ara. Ad t-isseww, yella ddwa, ddwa-nni l'Olivette, taqrat, produit chimique, ur t-ssexdameɣ ara nekkini. Ṣafi nekkini acu i ssexdameɣ, ad s-zeggdeɣ lemleḥ, lemleḥ parce que la tessewway azemmur. Ad s-zeggdeɣ lemleḥ, bṣaḥ ad yeqqim, ma yeww, ad yeqqim yesɛa aṭas n lemleḥ. Umbeɛd ma yeww, ad tafem yewwa, ad s-tettbeddilem aman à chaque fois, d'abord ad s-tekksem iɣes, umbeɛd ad tessusum deg waman, imp ubrid, sin, alamma tzemrem taḥebbuyt-nni ad tt-teččem. Parce que teččur d lemleḥ. Ma tettbeddilem aman, ad s-issenɣas lemleḥ-nni ad ineqqes cwiṭ cwiṭ. Alamma ad teǧǧem alma d akken, ur tessusut ara aṭas deg waman, parce que ma s-iruḥ lemleḥ, muc ad ixṣer. Donc, ma s-tekksem, ma yeww, ad yeqqim waḥed cehrayen, 3 chur, 4 chur di lemleḥ. La yettɛeṭṭil. Parce que, akken i wen-nniɣ, d le produit chimique, l'Olivette-nni, i t-issewwayen belxef. Donc, waki, ma yewwa akkenni, ad s-tekksem iɣes, ad s-tettbeddilem aman. D ayaki, iwakken ad yenɣes lemleḥ i yellan deg-s, i s-issewwen akken belxef. Tura 3 kilu-yaki, ad s-nuqmeɣ kilu n lemleḥ zdaxel n waman. Ma yella d waki, waki daɣen asewwi-s weḥd-s. Waki, tzemreḍ, aṭas i t-ibeṭṭun akka. Ad tcelḥeḍ akka. Sin, tlata, rebɛa icelliḥen, ɛla ḥsab temɣer-ines. Ad tcelḥeḍ akka. Ad teǧǧaǧǧaḍ daɣen deg waman. Waki, terẓeg-nni-ines akk ad s-teffeɣ. Waki ur yetteḥwiǧi ara aṭas n lemleḥ, neɣ l'Olivette, neɣ ma s-tettbeddileḍ akken aman, ad teffeɣ terẓeg, ma telliḍ. Neɣ tzemreḍ ad telliḍ akka, neɣ ad tserseḍ akka deg uyennat, deg umehraz. Akka. Ad s-txedmeḍ akka. Nekk ssenyafeɣ-t akka. Akka. Ad tserseḍ mbeɛd deg waman. Terẓeg-nni-ines akk ad teffeɣ. Ma teffeɣ akken terẓeg, Aman, ad tbeddleḍ ṣṣbeḥ, ad tserseḍ ass kamel, tameddit daɣen ad tbeddleḍ, iḍ kamel daɣen ad tessawdeḍ, akken waḥed ssmana, ssmana, 10 yyam, ad tesruḥ yakk terẓeg-nni. Ula d wahi, kif kif. Ula d wahi ad s-beddleɣ aman. Ussan akka ad s-beddleɣ akkaki, ayaki yella d taḥebbuyt akka. Mbeɛd aman n ṣṣeḥ, asmi ara yeww, ad s-kkseɣ iɣes, ad s-tettbeddileḍ aman, alamma tufiḍ di lemleḥ, yelha. Ma yella d waki, akkaki. Akka ad xedmeɣ yakk tura i waki. S ufus umehraz, ad teddzeḍ akka cwiṭ. Ata. Ur d-teddez ara alamma yebḍa yakk, yelli-d. Tamxixt snat. Ihwa-yam ar snat. Axaṭer ma tserseḍ deg waman, ad d-iffeɣ yakk terẓeg-nni-ines. Tura akka ad xedmeɣ yakk i uzemmur-agi. Mbeɛd ad t-serseɣ deg waman. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura iɛedda fell-asen ssmana, serseɣ-ten yakk deg waman, kul ass ad sen-beddleɣ aman. Waki d win akken ur cellḥeɣ ara, ad ǧǧeɣ akka d tiḥebbuyin complètes. Ma d waki, d win akken i wteɣ s umehraz. Atan kkseɣ-as yakk, serseɣ-t, twalam ma tserseḍ akken deg waman, win i d-yulin akken sufella, amek i la yettuɣal. Waki yeffeɣ-it yakk terẓeg-nni yakk truḥ-as, imi t-lliɣ akka. Waki ad as-uqmeɣ kan yiwet n tcekkart lemleḥ. Ma d waki, ad bḍuɣ ɣef snat tbidunin-agi. Ɛla ḥsab la quantité ad tesxedmem. Ma yella tesɛam kter n wayaki, aṭas i la yessewwayen di tbettiyin-nni n plastik. Ad uqmeɣ daki nnefṣ n tcekkart. Axaṭer waki ilaq ad yeww, d lemleḥ ad t-yessewwen, parce que atan s tḥebbuyt complète akken i d awen-d-nniɣ. Akka. Lemleḥ akka ad t-yessewwen. Daki yella 3 kilu uzemmur-nni ameqqran, 3 kilu i yellan, ad s-d-rnuɣ aman. Ma yella d kilu-yaki nniḍen, ad t-id-xedmeɣ, daki llant 7 kilu. Waki daɣen, akka, ad s-uqmeɣ yakk aman. Waki yeffeɣ-it terẓeg-nni-ines, ad yeww belxef. Ad d-rnuɣ yiwet ad t-yewwa. Waki ad yaṭel. Waki ad yaṭel, d lemleḥ ad t-yessewwen. Voilà. Ad sen-d-uqmeɣ tura aman. Ad yefsi yakk lemleḥ-agi weḥd-s. Ad s-d-rnuɣ isaki. Azemmur-agi, ma yella tebɣam ad iriḥ, ad yesɛu un goût yelhan, yella win la s-igezzmen taqarest, ad yibnin taqarest, iferrawen n rrend. Di lweqt n lbesbas, ad tuqmeḍ lbesbas daɣen. Ad tettuqimeḍ deg uzemmur-nni amecṭuḥ lbesbas. Ad tent-skecmeɣ ɣer daxel. Ad ḍelqent i rriḥa-nsent. Azemmur ad yesɛu lbenna. Lqaṛes daɣen ad s-yettak rriḥa yelhan. Tura ma ten-teččarem akkaki, ad wen-d-mleɣ Amek? Waki d-yulin akkaki, ad yeqqim normal, ur ixeṣṣer ara. Parce que ma tɣummeḍ akkaki, ad d-yettali. Ad d-yettali. Ad teddmem zzit. Atan teddmem zzit. Ad s-tezzim yakk akkaki, teẓram ad d-tali sufella, zzit akk uzemmur. Iwakken ur ixeṣṣer ara. Akka tura ma tɣummeḍ, zzit akka d-tali yakk f aman. Pour le protéger, ur ixeṣṣer ara. Akka. Ad tɣummeḍ. Ad tekkseɣ deg dis. Waki, akken i d awen-nniɣ, ad iɛeṭṭel. Ad tekkseɣ deg dis. Waki cehrayen, 3 chur. Ad ḍilleɣ fell-as. Waki ad iɛeṭṭel. Ma yella d waki i ddzeɣ akkaki, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-as, ad nadiɣ, aggur, 20 yum, aggur. Ad ḍilleɣ fell-as, ad waliɣ ma yella yewwa neɣ ala. Melmi yewwa, de toute façon, ad s-tekksem ad twalim di lemleḥ, ma yeɛǧeb-iken di lemleḥ, ǧǧet-tt akken. Ma ulac, beddlet-as akk aman-nni n lemleḥ, ǧǧet-as nnefs, axaṭer ma ulac ad yexṣer. Ma tekksem-as akk lemleḥ, ad yeqqim kan deg waman weḥd-s, ad yexṣer. Ad s-tekksem nnefs n waman-nni i imelḥen, ad s-ternum wayeḍ. Ḥaca ma yella imelleḥ aṭas, tzemrem ad s-tekksem yakk aman-nni, ad ternum aman nniḍen d izedyanen, ad yeqqim deg-s, ur s-ttbeddilet ara. Ad d-iḍleq yakk i lemleḥ n zzayed deg-s, lemleḥ-nni ma t-id-iḍleq, ad yeqqim deg waman, ur ixeṣṣer ara. Ad d-tettaddamem kenwi cwiṭ cwiṭ, voilà, mbeɛd, ad teččem. D waki i ibeṭṭun akka i la xeddmeɣ ula nekkini i zzitun kasi-nni. Tura ma yeww, ad t-nečč ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi-d les commentaires. Ayen i ixuṣṣen neɣ ayen i teẓram, tessnem-t. Bḍut-tt les amis-nwen, uqmet-iyi j'aime, partagit-tt di les groupes-nwen, i wakken ad tuqmem lkuraǧ i la chaîne n Sisi-yaki ad timɣur s teqbaylit. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.